Nyob zoo yav nraub qaij rau sawv daws txhua tus, hnub no peb tuaj noj fawm nyob rau nram Fresno. Ob lab fawm no yog MD Kitchen. Busy heev li no, peb cov kwv tij neej tsa Hmoob tuaj no coob heev li. Nej xav nkoj mus qab peb nram no, peb twb nrog tas no, peb txais kev qhov qhawv xwb. Peb noj mov, nej tam no nkoj mov qab heev os. Tiam sis tsis nco qab thaij rau nej saib puas tab, peb noj uas tas ces tshuav tas no, kuj tas kev qhuav xwb lauj na. Cov kuv tus ntxhais li ces tab tom play phone. Nyob sab pem no, nyob sab pem no yog ua, kuv dab laug Pov Yaj thiab nws tus phooj ywg. Ho nyob sab nram no yog ib co kwv tij Hmoob sab tom no na. Coj nej mus saib no yog ua, tam no yog ua, kuv coj nej saib kuv tus npawg. Officer, kuv tab mas tsis muaj feem los tsam no muaj feem na. Hais lus. Siab no tsis pab dab tsi, tswv yim uas Noj Qab Society nyob California, peb sib ntsib nyob Fresno no noj fawm no na, nyob Fresno na. Zoo siab tau ntsib cov phooj ywg thiab ntsib nws thiab ua tij, rau qhov nws tuaj ntsib peb cov phooj ywg nyob no thiab nws tseem them fawm rau kuv noj thiab peb cov phooj ywg tsis noj. Zoo siab tshaj plaws ua rau koj tej ua tsaug ntau ntau na. Tsaug ntau ntau thiab peb cov phooj ywg nyob deb los sis nyob ze ho tsis tau nrog peb hnub no noj hnub no, lwm hnub peb sib ntsib rau peb mam noj dua na. Zoo siab ntsib koj ua tij thiab mam noj qab nyob zoo thiab mam peb noj. Tej cov uas tsis tau paub Paj Tas Tswv Yim na, Noj Qab Society, nws yog ib tug siab loj siab zoo na. Leej twg yog tias nws ntsib tej thiab tej paub nws na, nws ntsib nws yog cawm fawm thiab cawm mov li no na. Tsis txhob tus, tsis txhob tus thiab. Paub koj yog tus Paj Tas Tswv Yim. Paj Tas lub tsev mas nyob San Diego na, tab sis nws tuaj ua si nram San Francisco no na. Nag hmo muaj tsev neeg Hmoob Vaj muaj lub qhov ces nws tuaj koom tsev neeg Hmoob Vaj nyob no. Hnub no peb sib ntsib ntawm lab fawm no, no yuav mus tsev thiab, sib ntsib rau Fresno no. No yog ib tug officer yog tas npluaj, hnub no tsis yog, hnub no noj fawm xwb phooj ywg xwb. Hla teeb liaj hov rau no. Ua no ne, tus npawg no nyob Minnesota tuaj, hnub no los Minnesota na. Minnesota tuaj na, hnub no tau ntsib Paj Tas xwb. Cov tij Noj Qab peb kuj yog tib cov dab laug thiab xwb, tsis tuaj ntsib ho txheeb nej li cas. Zoo siab koj tuaj ua ntej na. Ua ntsoov lub los peb yuav lav Minnesota na. Nws nrog Tub Foom nyob pem, nws ua nws nyob library na. Tub Foom yog kuv txiv ntxawm xwb, hais lus rau Tub Foom xwb, hais lus rau Tub Foom a. Nyob zoo Tub Foom, kuj tseeb leej na, zoo siab no los kuj mam sib mam sib ntsib na. Tub Foom yog kuv txiv ntxawm os. Koj puas yog hais tus Tub Foom dab tsi los lub phab xwb mas? Nyob zoo na, Paj Tas Tub Foom na no ua ob nkaus Tub Foom, koj yog Paj Tas nyob pem ko ces tshaib xyuas cov pej xeem thiab cov kwv tij, peb cov phooj ywg zoo na, cov zoo saib, saib xyuas zoo siab hnub no tuaj nrog peb sib ntsib na no tuaj nrog peb noj me ntsis fawm ua ke, haus coffee ua ke lawm, tseg koj txhob tu siab lawm, hnub mam noj fawm ua ke os. Zoo siab tau ntsib nej seb. Ua tsaug ntau rau nej cov sawv daws tau saib qhov video no. Hnub no tuaj noj fawm nram no kuj tuaj ntsib uas kuv cov phooj ywg thiab cov txheeb ze nram no ntau tus thiab. Tsis tas li ntawd los kuj tuaj pom uas kuv tus dab laug thiab nws tus phooj ywg nkawd tseem tab tom noj fawm yeeb tim qhov nram ces thiab. Ua tsaug ntau, muaj caij muaj nyoog peb mam li sib ntsib dua lwm clip video na. Nyob zoo nej sawv daws txhua tus, bye bye, ntsoov koj na. Say something, I'm gonna eat it. No, look at here. Cov no yog Joe Kennedy, nws busy nws lub phone ces nws tsis kam hais lus. Sib ntsib dua, nyob zoo, bye bye.